المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب قبل الغوث أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قل الإسلام إلى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وانشرهم على معاهدتك يا رب. اغفر لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Alhamdulillahi li rahmatin wasi'ah alladhi amarna bil istighfari ba'da as-salam wat taubati ba'da ad-dhalal linakuna min ahli ta'atihi wa mahabbal mahabbah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-qail fa'lam annahu la ilaha illallah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الكائنات والموجودات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم المعاد. أما بعد فيا عباد الله
أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. صدق الله العظيم. Ibadallah, saudara-saudaraku kaum muslimin rahimakumullah. Mari di kesempatan ini kita berusaha meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti yang sesungguhnya, berusaha melaksanakan segala perintahnya dan berusaha pula menjauhi larangannya dengan terus berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan inayah kepada kita untuk bisa melaksanakan dua hal tadi. Ibadallah, saudara-saudara kaum muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala dan yang Maha Rahman dan Rahim, dan yang Maha Pengasih Penyayang. Allah tetapkan bagi dirinya untuk senantiasa memberikan kasih sayang. Wujud kasih sayang Allah diantaranya adalah Allah menyeru kepada hamba-hambanya yang telah melakukan kesalahan untuk beristighfar, memohon ampunan. Dan Allah seru, Allah bimbing mereka yang tersesat untuk bertaubat. Ibadallah rahimakumullah, perintah beristighfar, memohon ampunan kepada Allah dan taubat di dalam Al-Quran lebih dari 20 kali dalam bentuk fi'il amal, belum lagi dalam bentuk fi'il madhi dan yang lainnya, menunjukkan betapa pentingnya memohon ampunan kepada Allah dan bertaubat kepadanya. Terkadang Allah Subhanahu wa taala secara khusus memerintahkan untuk beristighfar. Terkadang pula secara khusus bertaubat, tetapi ada kalanya istighfar dan taubat berbarengan. Istighfar dan taubat seperti dua sisi mata uang yang saling melengkapi dan tidak bisa dipisahkan. Seseorang yang beristighfar kepada Allah menyadari bahwa dirinya telah melakukan perbuatan dosa dan memohon ampunan kepada Allah. Dengan pengakuan dosa itu, orang itu sesungguhnya telah kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa taala atau yang sering disebut dengan taubat. Ibadallah rahimakumullah, sebegitu pentingnya istighfar dan taubat. Istighfar dan taubat menjadi nomor 2 dari tugas utama para rasul. Allah Subhanahu wa taala mengisahkan ucapan Nabi Nuh alaihissalam, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Lalu aku katakan, mohonlah ampunan kepada Tuhanmu karena Dia Maha Pengasih, karena Dia Maha Pengampun. Allah kisahkan ucapan Nabi Hud setelah Nabi Hud mengajak kepada tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa 'alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Dan sungguh mohon ampunlah kalian kepada Tuhan kalian dan bertaubatlah kepadanya.
niscaya Dia akan kirimkan kepada kalian hujan yang bermanfaat, yang lebat, dan memberi kekuatan di atas kekuatan yang kalian miliki. Dan janganlah kalian berpaling dengan memperbanyak dosa. Allah kisahkan ucapan Nabi Salih, wa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi inna rabbi qaribun mujib. Dan Allah kisahkan ucapan Nabi Syuaib, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi inna rabbi rahimun wadud. Dan mohonlah ampunan kepada Tuhan kalian dan bertaubatlah kepadanya. Sesungguhnya Dia Maha Penyayang lagi Maha Penyinta. Ibadallah rahimakumullah. Allah juga kisahkan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat ini di dalam awal surat Hud, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu 'alaikum 'adzab yaumin kabir. Dan sungguh mohonlah ampunan kalian kepada Tuhan kalian dan bertaubatlah kepadanya. Niscaya Tuhan kalian akan memberikan kenikmatan kepada kalian, kehidupan yang baik kepada kalian sampai masa yang ditentukan, dan akan memberikan keutamaan bagi orang-orang yang berbuat baik. Jika kalian berpaling, tidak mau beristighfar dan tidak mau bertaubat, fa inni akhafu 'alaikum 'adzab yaumin kabir, maka sungguh aku khawatir atas kalian siksa Tuhan, 'adzab yaumin kabir, siksa hari yang besar. Ibadallah rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, sekaligus memberikan contoh teladan bagi kita bagaimana beliau beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sabda-sabdanya. Anil Aghar al-Muzni radhiyallahu ta'ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah bil yaumi mi'ata marrah. Sungguh, kata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Al-Aghar al-Muzni, sungguh terasa sumpek dalam hatiku dan sungguh aku memohon ampunan kepada Allah dalam setiap hari 100 kali. Hadis riwayat Muslim. Di dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi aktsara min 70 marrah. Demi Allah, sungguh aku memohon ampunan kepada Allah dan bertaubat kepadanya di setiap hari lebih dari 70 kali. Hadis riwayat Al-Bukhari. Seorang sahabat Abdullah bin Umar pernah menghitung bagaimana Rasulullah memohon ampunan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam satu majelis. Rabbighfir li wa tub 'alayya innaka antat tawwabur rahim. Tuhanku, ampunilah aku dan terimalah taubat dan limpahkanlah taubat kepadaku. Sesungguhnya Engkau zat yang Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Ibadallah rahimakumullah, betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia suci tanpa dosa, telah memberikan contoh kepada kita beristighfar dan bertaubat lebih dari 70 kali. Bahkan dihitung oleh sahabat Abdullah bin Umar 100 kali. Apalah kita yang setiap hari selalu melakukan dosa, selalu terpeleset ke dalam kesesatan, maka sudah patutlah kalau kita lebih dari apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah senantiasa memohonkan ampunan kepada Allah atas dosa-dosa kita.
Allah Subhanahu wa taala memerintahkan secara khusus kepada Rasulullah, fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Maka maafkanlah mereka, maafkanlah umatmu, mohonkanlah ampunan untuk mereka dan bermusyawarahlah dalam setiap urusan. Di dalam surah Muhammad Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Maka ketahuilah sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah, dan mohonlah ampunan terhadap dosamu mukmin dan dosa mukminin mukminat. Ibadallah rahimakumullah. Istighfar dan taubat merupakan ciri utama orang-orang yang muttaqin. Di dalam berbagai ayat dalam Al-Quran disebutkan. Yang pertama di dalam surah Ali Imran, di awal surah disebutkan orang-orang yang muttaqin adalah as-sabirin was-sadiqin wal qanitin wal munfiqin wal mustaghfirin bil ashar. Orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang sabar, orang yang benar, orang-orang yang senantiasa beribadah, orang-orang yang menginfakkan hartanya dan senantiasa memohon ampunan kepada Allah di waktu sahur. Di dalam surah Ali Imran yang lain, salah satu sifat orang muttaqin disebutkan, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menzalimi diri mereka, mereka ingat kepada Tuhannya lalu memohon ampunan atas dosanya, dan tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Allah. Mereka tidak terus-menerus dalam dosa sementara mereka dalam keadaan tahu. Ibadallah rahimakumullah, di dalam surat Ad-Dzariyat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan salah satu ciri orang muttaqin juga dengan menyebutkan orang-orang yang senantiasa memohon ampunan kepada Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhirina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dzalika muhsinin kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sesungguhnya orang-orang muttaqin itu berada di dalam surga dan mata air. Mereka mengambil apa yang telah diberikan oleh Tuhan mereka. Sesungguhnya mereka ketika berada di dunia termasuk orang-orang yang senantiasa berbuat ihsan. Qalilan minal laili ma yahja'un, mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Wa bil ashari hum yastaghfirun, dan di waktu sahur mereka senantiasa memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah rahimakumullah, bahkan secara khusus orang-orang yang senantiasa beristighfar dan bertaubat kepada Allah, Allah angkat derajatnya di tempat yang tinggi, di tempat hamba-hambanya yang dicintai. Tidakkah kita sering mendengar wallahi innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah cinta kepada orang-orang yang senantiasa bertaubat dan senantiasa, dan Allah cinta kepada orang-orang yang senantiasa menjaga kebersihan. Ibadallah rahimakumullah, istighfar dan taubat merupakan kebersihan jiwa, usaha membersihkan jiwa. Sementara al-mutatahhirin adalah usaha untuk membersihkan raga, jasad, zahir. Kalau dua hal ini bisa dilakukan oleh seorang muslim, maka orang itu akan mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah rahimakumullah, kita sekarang berada di ujung tahun 2023 dan insya Allah kita akan masuk di 2024. Pergantian tahun sesungguhnya mengingatkan kita bahwa kesempatan yang Allah berikan kepada kita di dunia ini semakin menipis, semakin dekat dengan ajal kita. Oleh karena itu tidak ada amalan yang lebih utama daripada istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika tugasnya hampir purna
dengan firman-Nya, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Maka bertasbihlah dengan memuji nama Tuhanmu dan beristighfarlah dan memohonlah ampunan, sesungguhnya Dia Allah dan yang Maha penerima taubat. Surah An-Nasr. Ibadallah rahimakumullah, di akhir khutbah ini mari kita renungkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis qudsi. An Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya bani Adam innaka ma da'utani wa rajawtani ghafartu lak ma kana minka wala ubali ya bani Adam law balaghat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu lak ya bani Adam law ataitani bi qurabil ardi bi khotaya thumma ataitani la tusyriku bi syai'a la ataituka bi qurabiha maghfirah. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Wahai anak Adam, wahai cucu Adam, sungguh jika kamu berdoa kepadaku dan berharap kepadaku, aku ampuni untukmu dosa-dosa darimu dan aku tak peduli. Wahai anak cucu Adam, jika dosa-dosamu memenuhi kolong langit, kemudian engkau memohon ampunan kepadaku, aku ampuni kau. Wahai anak Adam, jika engkau datang kepadaku dengan membawa dosa yang hampir sama, yang mendekati bumi ini, kemudian engkau datang kepadaku tidak menyekutukan aku dengan sesuatu pun, aku datang kepadamu dengan jumlah yang sama, dengan berat yang sama dengan bumi berupa ampunan. Ibadallah rahimakumullah, demikian khutbah pada siang hari ini. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berikan taufik dan inayah kepada kita agar kita senantiasa beristighfar dan bertaubat di waktu-waktu, di kesempatan-kesempatan yang luang, di tahun-tahun, di sisa umur kita ketika kita berada di dunia ini, dan kemudian Allah subhanahu wa ta'ala berikan hadiah kepada kita husnul khatimah, kita ditempatkan di surganya. Amin ya rabbal alamin. Aku qali fa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa tafadhal wa barik bi jalalika wa kamalika ala sayyidi ibadik wa ashrafi ibadi sayyidil arab wal ajam wa imam taibah wal haram sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة القدس وقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم
أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم فرج أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم ألف بين قلوبهم ولا تجعل في قلوبهم غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصرنا وانصر إخواننا المسلمين المظلومين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم وحد جمعهم، اللهم أفرغ عليهم صبرا وأنزل عليهم الرحمة والسكينة والأمان. اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم أهلك الكفرة المردة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم فرق جمعهم، اللهم زلزل أقدامهم، اللهم شتت شملهم، اللهم مزقهم كل مزق. يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد، خذ حقنا وحق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا بلدة رخية طيبة آمنة سليمة من التنازع عند التفرق، واجعل ولاتها رحماء أمنا وارزق أهلا من رزق الحلال يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر